Linn ag comhrá. Go mbeannaí Dia dhaoibh agus tá 100,000 fáilte romhaibh isteach ag clár na seachtaine seo. Bhuel, bliain mhór i stair na tíre seo, ar ndóigh, i 1916, agus sin an bhliain a rugadh an fear a bheas ag comhrá liomsa ar an gclár seo anocht. Is i gContae an Dúin a tháinig sé ar an saol, ach ní hé an oiread sin cuimhní uilig atá aige ar a chuid laethantaí óige ansin, mar d'athraigh a mhuintir go dtí Droichead Átha nuair a bhí sé sé bliana. Anois, aon duine agaibh a bhfuil aon cheann de na seanphuint a bhíodh fadó ann fanta fós agaibh faoin leaba nó faoin mattress in áit ar bith, tá ainm an té seo sínithe ar na puint sin, go mór mór na ceanna ó 1956 go dtí 1976. Agus tá sé sin amhlaidh, ar ndóigh, mar gheall go raibh sé ina rúnaí sa Roinn Airgeadais agus go raibh sé ina ghobharnóir ar an mBanc Ceannais. TK Whitaker atá i gceist agam. 100,000 fáilte romhat, a TK. Go raibh maith agat. Agus inis dom an bhliain 1916 a luaigh mé ansin a rugadh thú. Cén aois a bhí tú, meas tú, nuair a thuig tú céard a tharla agus cén tábhacht a bheadh sa saol amach leis an mbliain sin? Is dóiche go raibh mé ins na déaga ag na Bráithre Críostúla agus ar ndóigh poblachtánaigh ab ea iad siúd go léir chóir a bheith nár nár aontaigh le bheith ag fanacht go dtí go n-aontódh na Protastúnaigh le haontacht na tíre, b'fhéidir. Sea. So, do dhéagóir ach ní, ní, ní hin é an aois a bhí a'd mar déarfá i gContae an Dúin, bhí tú imithe as ag sé bliana. Bhfuil, bhfuil cuimhne mhaith a'd ar, ar Chontae an Dúin? Théimis ar ais ann ar laethe saoire ó am go ham agus tá cuimhne mhaith agam air. Ar do chuid laethanta saoire. Bhfuil, bhfuil cuimhne a'd nuair a, An lá ar fhága do mhuintir é, an lá sin? Níl cuimhne agam ar sin ach tá cuimhne agam ar an chéad radharc a bhí fúm i nDroichead Átha sin. Bhí mé ag amharc amach an fhuinneog agus chonaic mé fear ag éaló, revolver ina láimh aige agus é ag rith síos an tsráid ag éaló ó fórsaí an stáit. Muise. Sea. Bhí an cogadh cathartha ar siúl san am. Tá 's a'm, tá 's a'm. Anois, nuair a bhí tú i do leaidín óg, mar déarfá, céard a bhí i gceist a'd a dhéanamh sa saol? Tá, tá mé cinnte nach é an saol atá caite a'd go dtí seo a bhí, bhí i gceist, ab é? Bhuel, nuair a tháinig mé go dtí bliain a 34 agus an tArdteistas déanta agam, Bhí mé ag iarraidh, bhí mé ag iarraidh scoláireacht a fháil ag dul isteach san ollscoil ach bhí m'athair anonn go maith in aois san am agus é ar tí dhul ar phinsiún. Bhí an dara pósadh aige, an pósadh ar bhain mise leis, agus Bhuel, sé an chomhairle a dtáinig muid air go mb'fhearr domh an post a bhí faighte agam sa státsheirbhís a ghlacadh agus dul ar aghaidh mar sin. Agus caithfidh mé a rá gur dóigh liom go mba é mo leas gan comhairle i dtaobh slí beatha a fháil riamh. Tá 's a'm. Tá tú sásta inniu. Mar b'fhéidir go gcuirfí in áit eicínt mé nach mbainfinn mórán sásamh as ná mórán maitheasa ar chor. Do mhuintir féin ansin i gContae an Dúin ach bhí baint agaibh le taobh Chontae an Chláir. Bhuel ní raibh, ní raibh Ultaigh m'athair ná mo mháthair ó cheart mar is i gCill Luacain i gContae na hIarmhí a rugadh m'athair. Agus is i gContae an Chláir a rugadh mo mháthair agus bhí, bhí sise i Rostrevor mar. Cén tslí mhaireachtáil a bhí ag do mháthair? Céard a thug go. Bhí sí ann mar bhanaltra na háite. Ó, sea. District nurse mar a thugtaí uirthi. Tuigim. Agus sin an chaoi ar casadh í féin agus Whitaker ar a chéile. Bhuel, ba de mhuintir Chonchúir í siúd agus ar ndóigh. Bhí sé sin Gaelach go leor. M'anam muise go raibh. An bhfuil mórán de do shloinne, an bhfuil mórán acu sa tír inniu, an bhfuil? Níl, níl, níl ach an treabh s'againne ann ó cheart ach tá muide líonmhar go leor anois mar bhí seisear clainne ag Nóra agus agam féin agus tá ag an chuntas is deireanaí a rinne mé air, tá 26 de den dara glúin agam. Ó bail ó Dhia ort. Sea, sea. Agus méid den sloinne sin atá le fáil sa tír inniu, sé do shliocht féin is dóigh. Anois, dúirt tú ansin nach, nach, go maith an lá go mb'fhéidir nach bhfuair tú comhairle agus gur chuir sé sin b'fhéidir ar an mbóthar ceart thú, fiú amháin gur, go ndeireann siad gur maith an rud comhairle. Ach ag caint air sin, ba comhairleoir maith a bhí ionat féin agus sin é an fáth a seas an t-ainm amach inniu, ab é? Bhuel, sin é a tharla mar thug mé, thug mé an-taitneamh don eacnamaíocht. Ní, ní raibh, níor chuala mé trácht air riamh go dtí go ndearna mé scrúdú de chuid na Státsheirbhíse le haghaidh cigirí cánach. Bhí sé ar an gclár chuige sin agus thosaigh mé ag déanamh staidéir air agus bhain mé taitneamh as agus lean mé dó. Ní raibh faill agam, ar ndóigh, dul ar ollscoil ach ach chuaigh mé isteach ar scrúdúchán de chuid Ollscoil London agus bhain mé céimeanna amach ar an mbealach sin. Agus d'fhág sé sin go raibh sé de de mhaoin agam, de mhaoin intinne agam, comhairle cheart a thabhairt faoi an caomhnachas a fhágaint ar lár agus dul i dtreo saorthrádála agus fáilte a chur roimh infheistíocht ón iasacht. Agus sin an chomhairle is mó agus is tábhachtaí a rinne mé, creidim. Agus sa Roinn Airgeadais ansin, bhí tú mar rúnaí ansin ar feadh tamall blianta. Bhí mé 13 bliain mar rúnaí ann agus ansin chaith mé 7 mbliana ina dhiaidh sin mar ghobharnóir an Bhainc Cheannais. So bhí tú óg go maith mar sin do rúnaí ar an Ní raibh an dá scór sroichte agam. Bheifeá ar chuid de na daoine is óige a bhí ansin, an raibh? Cinnte, den dream úr ar chaoi ar bith. Agus ar de bharr an Roinn do rúnaí ar an Roinn Airgeadais, sin é an fáth a cuireadh t'ainm ar an bpunt, ab é? Ó sea, b'shin an gnás a bhí ann san am. Agus bhí, bhí, deirim anois anois go raibh luach ar an bpunt san am sin, in ionannas anois. Níl muid ag fáil an luach ar an euro inniu mar a bhí fadó. Ó níl. Ach d'fhéadfainn fiafraí dhuit anois an bhfuil fhios a'd, Ba leat féin na puint ar fad a bhí sínithe, nárbh ea? Bhuel, shíl na páistí s'agamsa nuair a thigeidís isteach chun na hoifige chugam, bhídís ag dul thart ag féachaint cá háit a raibh an toll mór nótaí. Sea. A bhí mé i ndiaidh a shíniú amach. Shíniú. Ach céard a bhí le déanamh ansin a'd i do ghobharnóir ar an mBanc Ceannais? Céard é, abair, céard é an príomhchúram a bheadh? An príomhchúram ansin, luach an phuint a choinneáil réidh socair gan ligint dó titim go mór. Agus rinne tú é sin, bail ó Dhia ort, a rinne? Bhuel, chomh fada agus ab fhéidir. Ní rud indéanta a bhí ann, ar ndóigh. Agus cé sórt daoine a mbítheá i gcomhairle leo ansin agus a bhíodh i gcomhairle leat ó thaobh do job, mar déarfá, sa Roinn Airgeadais agus mar ghobharnóir? Cé bhíodh ag taobhú liom? Ní hea, ach cé hiad na daoine a bhíodh, a mbíodh tú ag caint leo, mar déarfá? Bhuel, na daoine a mbínn ag caint leo, ar ndóigh, an tAire Airgeadais agus ansin na bainc. Sea. Agus. Raibh sé éasca déileáil leo, an raibh, agus suí síos leo? Bhí sé, bhí sé éasca go maith labhairt leofa agus argóint a bheith agam leofa ach níl mé ag rá gur aontaigh siad i gcónaí leis an gcomhairle a tugadh daofa. Sea, sea. An ndéarfá anois inniu a Chinn gur, gur athraigh tú féin roinnt de chúrsaí an tsaoil ó thaobh airgeadais de? Bhuel, an rud is mó a bhfuil bród agam as. go raibh páirt agam san athrú polasaí sin ón polasaí lochtach a bhí ann a bheith ag brath orainn féin i gcónaí, an caomhnachas, gur athraigh mé go dtí a bheith páirteach i saorthrádáil, a bheith ag dul i gcomórtas leis an domhan uilig agus fáiltiú a chur roimh infheistíocht uilig. Tá an-chaint ar an Celtic Tiger inniu. An ndeachaigh sé siar go dtí t-am so cheart? Bhuel, is dóiche gur thosaigh sé leis an athrú suntasach polasaí sin. B'athrú mór é sin mar bhí bhí lucht stiúrtha na tíre, an lucht is mó a raibh clú orthu san am, na polaiteoirí uilig, cuma cén taobh, is leis an idé sin, an caomhnachas, a ghabh siad. Agus is féidir a rá fiú amháin gur inniu is mó atá caint ar sin. Tú féin tú féin a thosaigh, is dóichí. Bhuel, shíl mé, agus ar ndóigh d'aithin cuid de na daoine ba chiallmhaire cosúil le Seán Lemass, d'aithin siad go raibh ré an chaomhnachais caite agus nach raibh maith a bheith ag cloí leis níos mó. Sea. Bhuel, beidh tuilleadh cur síos uainn uait anois ar ball ar tuilleadh de do shaol, do shaol pearsanta féin b'fhéidir agus beagán faoi Thuaisceart Éireann agus rud. Fan linn anois, más é do thoil é, agus sibhse ag baile, bail ó Dhia oraibh, déanfaidh sibh an rud céanna. Beidh tuilleadh comhrá againn ó T.K. Whitaker nuair a bheas na fuagraí seo thart ar ball beag. N'fheadar cad a bheidh á thiomáint aige Hector an tseachtain seo? You alright? You looking for a cab, mate? When you come to Ireland next, I'm going to come up with a few songs. Got a few Guinnesses. A few pints of Hector san UK, Déardaoin ag a leathuair tar éis a 9 ar TG4. Street fashion, the new Kia Picanto, from just €11,995. Saniflo for extra facilities from loft to basement and most places in between. Call Saniflo on 1850 23 24 25. Here's a Valentine's Day offer from Mace and Nestle for that special person in your life. Pick up a Nestle Dairy Box or Black Magic 400 gram and a bottle of Jacob's Creek wine for only $15.99. And we'll give you two elegant wine glasses absolutely free. Only at your local Mace. Join Sky TV today and get any package free for your first month. It's easy. You can enjoy top new series, blockbuster movies, documentaries, action-packed sport and kids programs. All with superb digital pictures and sound. And as you can choose any one or more of our mixes, you only pay for the kind of TV you want. Plus, you'll get your favorite terrestrial channels like RTE1, TV3, TG4, BBC1 and Channel 4 as a bonus whichever package you choose. Order Sky TV now and get any package free for your first month. With free Skybox and mini dish and easy installation. Call 0818 71 6000. Sky. Believe in better. The SuperValu Price Promise. Lower prices on everyday items and great promotions. Like SuperValu quality Irish leg of lamb, half price. SuperValu Royal Gala apple bag, 7-piece, half price. And there are great special offers on selected spring cleaning products. SuperValu. Real food, real people. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus T.K. Whitaker in éindí liom anseo anocht. Anois, tá do láimh agus do stampa buailte go maith agat ar Thuaisceart Éireann ó thaobh cainteanna san aimsir siar agus shocraigh tú cruinniú idir Terence O'Neill agus Seán Lemass uair amháin. Bhuel, bhí baint agam leis. Bhí mé in ann an idirghabháil a dhéanamh idir an bheirt acu. An raibh tú féin i láthair ag an gcruinniú freisin? Ó bhí. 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 Chuaigh mé in éineacht le Seán Lemass go dtí Stormont an lá. sin agus ní raibh ann ach an bheirt againn agus ní raibh scéal faoin chruinniú sin tugtha ag O'Neill dá gcuid páirtí féin roimh ré chor ar bith. Ní raibh. Agus bhí ionadh orthu nuair a glaodh isteach an domhan iad. Agus an dtáinig aon bhlas maith as an gcruinniú sin? Bhuel, tháinig, bhuel, ba mhór an chéim ar aghaidh é i bprionsabal ach agus thug sé uchtach do dhaoine tabhairt faoi réiteach a lorg arís. Ach bhain deacrachtaí leis ón taobh amuigh mar ceiliúradh Éirí Amach na Cásca go rómhaith ar fad go i mBéal Feirste thar áit ar bith eile agus thug sé sin caoi do Paisley theacht chun tosaigh. Raibh aithne mhaith agat ar Phaisley, raibh? Bhuel, chuir mé aithne súl air an chéad uair nuair a tháinig mé le Jack Lynch go dtí Stormont i mbliain a 67. Bhí sneachta ar an talamh agus bhí an bheirt seo agus iad gléasta in éadaí dubha agus barróg de liathróidí sneachta ina lámha acu agus iad á gcasadh linne agus ansin nuair a thuirling muid den charr ag doras thigh an Phríomh-Aire bhíomar in ann béicí Ian Paisley a chloisteáil. No Pope here, no Pope here, a bhí sé a rá. Agus d'fhiafraigh Seán Ó Loingsigh domhsa, cé cé againn den bheirt againn a cheapann sé gur Pápa é? Agus ar chaith sé féin sneachta libh, meas tú? Bhuel, bhí na liathróidí sneachta a chaith siad, bhí siad go han-iomrallach ar fad. Raibh. Caint ar Seán Ó Loingsigh, Jack Lynch, sé d'ainmnigh thú mar Sheanadóir. Sé, agus thug cead domh mo rogha rud a rá. Ní raibh, ní raibh mé, níor shíl sé go dtabharfainn tacaíocht dó i gcónaí, rud nach ndearna agus. Bhí tú neamhspleách mar Sheanadóir. Bhí, bhí agus bhí, bhí, thug mé, bhuel, thug mé óráid nó dhó i gcoinne polasaí dá chuid. Agus ansin ina dhiaidh sin, nuair a bheadh sibh ag caint le chéile. Ó bhí sé, bhí sé an-chairdiúil liom. Dúirt sé, sin an fáth ar chuir mé sa tSeanad thú. Sea. Le do scéal féin a inse, le do rogha rud a rá. Ach bhí, bhí, bhí fhios aige nach Fianna Fáileach a bhí ionat, mar déarfá. Ó bhí, cinnte. Duine eile, fear eile a bhí mar aire agam le fada, Jim Ryan, dúirt sé tráth, nárbh eol dó ná do dhuine ar bith eile cén páirtí lenar bhain mé. Sea. Agus níl fhios acu fós é, b'fhéidir. Bhuel, seans nach bhfuil. Bhfuil fhios a'd ansin nuair a bhreathnaíonns tú siar inniu ar an ar an méid sin oibre ó thaobh do chuid sa Roinn Airgeadais agus gobharnóir ar an mbanc, polaiteoirí Ghaeilge an Tuaisceart. Bhfuil bhfuil polaiteoir nó duine ar bith sa sa saol sin a sheasanns amach i do chloigeann go ndéarfá ah bhuel is iontach agus ba an-fhear nó an-bhean é sin? Bhuel, ar ndóigh, thug mé an-ghean do Sheán Ó Loingsigh, ach déarfainn gurb é Seán Lemass an té is mó a raibh dóigh cheart aige ar céard ba cheart a dhéanamh agus an toil sin aige. Ba é ab fhearr a bhí in ann rialú. Leas na tíre. Bhí sé ina. Bhí sé go hiontach mar dhuine chun teacht ar dhóigheanna nua le rudaí a thabhairt i gcrích. Agus bhí tú, bhí tú thiar i gCarna nuair, nuair a, ar laethantaí saoire a chuala mé agus tháinig scéala mór go dtí thú. Sin an, an lá, bhí lá ana, bhuel. Lá stairiúil. Lá stairiúil agus bhí, bhí trúpaí ag dul go dtí an Tuaisceart agus chuile sheans go mbrúfaimis isteach chun na Caitlicigh a chosaint, mar a déarfá. Sea. Ach tháinig Garda chugam go luath ar maidin a rá go raibh, gur mhaith leis an Taoiseach, sin Seán Ó Loingsigh, labhairt liom. Sea. Agus chuaigh mé go dtí beairic na nGardaí agus labhair mé leis. I gCarna. An chéad uair riamh i gCarna a raibh siad i dteangmháil le hÁras an Rialtais is Sea. Ach agus, bhuel, mhol mé dó é a thabhairt go suaimhneach agus gan rud ar bith a dhéanamh a chuirfeadh an. Rudaí thrína chéile, is dóigh. Rud, sea. So ba bh'in é an cúigiú lá. An lasóg sa bharrach. Sea, bhuel, mar a déarfá. Lá 'le Muire 1969. Sea. Agus as stáisiún na nGardaí i gCarna a tháinig an chomhairle. An chomhairle, sea. Bhféadfainn ceist a chur ort faoi Déarfaidh muid an saol a chloiseanns muid sa lá atá inniu ann faoi pholaitíocht agus rudaí. Tá go leor ag tarlú nach mbíodh ag tarlú fadó. Gcuireann sé gcuireann sé iontas ort nó raibh tú ag súil le go gcloisfeá tá sé chomh maith againn drochscéalta a thabhairt orthu freisin. Ó bhí bhí sé sin é an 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 tsúil a bhí agam go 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 dtiocfadh muid ar réiteach réasúnta faoi na rudaí seo agus tháinig. Ach tá scéalta ann ó thaobh airgead a ghoil ó láimh go láimh agus rudaí den chineál sin. Ar cheap tú go b'in rud a bheadh ag tarlú? Níor cheap. Níor cheap. Chor ar bith. Níor cheap. Agus ní mar sin a bheadh sé sa tseansaol, cuma cén páirtí lenar bhain na hairí sin fadó. Bhí siad uilig páirteach san Éirí Amach agus rudaí den tsórt sin agus. So ní raibh, ní raibh aon, ní raibh aon síneadh láimhe fadó ann, an raibh? Ní raibh. Ní raibh. Bhí siad go han-mhacánta ar fad. Ach tá sé anois ann. Tá. Dá dtéinn go dtí do shaol féin anois sa mbaile, déarfaidh muid, agus taobh istigh de dhoras do thigh féin, bhí tú pósta, seisear clainne agat féin agus ag Nóra, agus ansin bhásaigh beirt de do chlann. Céard a bhain go do iníon agus go do mhac a fuair bás? An iníon amháin a bhí againn, fuair sí bás de bharr ailse. Nuair a bhí sí óg go leor, ceathracha cúig nó mar sin. Sea. Agus an mac, bhuel, bhí diabetes aige ó bhí sé óg agus Sea. d'fhág sé sin pas beag lag é. Tuigim. Sa chaoi gur, go dtáinig an bás aige go tobann. Tá sea, sea. Agus bhásaigh do bhean ansin, Nóra, dúirt tú go raibh t-athair, bhí an dara pósadh air, an raibh, agus tá tú féin pósta faoi dhó, phós tú ó shoin. Tá, bhí bean, bean a bhfuil, bhuel, an. An bhean atá pósta anois agat? Is ba chóir dom gan tadaí a rá ach í a mholadh go hard. Gan dabht. Níl tú an fhad sin pósta, bhfuil arís? Corradh agus bliain. Corradh le bliain, sea. Agus anois an bhféadfainn fiafraí dhuit ag fear bail ó Dhia agus ó Mhuire ort i d'aois a rugadh 1916, bhfuil sé éasca go maith bean a fháil ag an aois seo agus pósadh arís? Bhuel, Tá dea-shampla á thabhairt agam do dhaoine do m'aois ar chaoi ar bith. B'fhéidir atá. Ní féidir leo aon lagmhisneach a bheith orthu. Ach níl sé sin orm agus. Níl, bail ó Dhia ort. Cén áit a casadh do bhean Máire ort? Bhuel, casadh, is dóigh, má théimse siar beagán, bhí sí siúd agus a clann féin, a hathair agus a máthair, ina cónaí díreach os comhair mo dheirfiúra agus an áit a raibh mo mháthair féin ina cónaí. Agus bhí an-chairdeas idir an dá theach. Sea. Sa chaoi gur casadh orm go han-mhinic í. Nuair a bhíomar pósta, bhí aithne mhaith ag mo chéad bhean uirthi agus, bhuel, sa deireadh nuair a, bhuel, leis an uaigneas a sheachaint. Théadh muid amach le chéile ag coirmeacha ceoil agus a leithéidí. Agus d'éirigh muid an-mhór le chéile agus. Chéad rud eile thit sibh i ngrá. Bhuel, is fearr i bhfad a bheith a bheith gan bheith i d'aonar ag m'aois ar chaoi ar bith. Agus, agus ní bheidh tú ach an oiread bail ó Dhia ort. Ní bheidh, go raibh maith. Ní bheidh, agus níl muide in aonar ach an oiread anseo, bhí sé, bhí sé go deas agat a thíocht ar, ar cuairt. Tá, tá seans go bhfeiceann tú athrú mór ar Chonamara freisin ó. Sea, ní aithneochainn chor ar bith é. Ní aithneodh tú chor ar bith é. Bhíodh tú anseo go minic fadó. Bhuel, tharla go raibh duine de mo mhic go bhfuair sé scoláireacht de chuid Gael Linn agus gur chaith sé ráithe sa Spidéal fadó agus, ar ndóigh, thagaimid ar cuairt chuige agus ansin théimid go Carna ar saoire agus bhí aithne mhaith againn ar an taobh seo tíre san am. Go maith, go maith. Bhuel, ní hí an chuairt dheireanach go Conamara, beidh tú ar ais arís uair eicínt le cúnamh Dé. Le cúnamh Dé. Go raibh maith agat, go bhfága Dia an tsláinte agat faoi thíocht go dtí muid anseo inniu agus saol fada agat féin agus ag do gharbhean Máire agus go bhfága Dia an tsláinte arís agat. Go raibh céad maith agat, a Mháirtín. Dia leat. Agus sin é anocht a chlann, TK Whitaker, bail ó Dhia air, beidh muid libh arís le cúnamh Dé an tseachtain seo chugainn agus clár eile againn. Ach idir an dá linn, coinnigí féin ag caint agus ag comhrá agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Sea, is ná déanaigí dearúd go mbeidh an chéad chlár sa tsraith nua de Mhuintir na Mara le feiscint arís anocht ag 8 agus ag a leathuair tar éis a 8 buaicphointí CLG na deireadh seachtaine ar fad le feiscint ar GAA 2008.